Shalom ma hubanta haganupan. Sahali nari sapa hanami. Shalom. Malas tumang uhurta, halani boi hita martumpu sadari on i gerejata on, mengikuti ibadah khusus ai ma Minggu Bapa. Dear, paima ibuka hita ibadahta, ibere hanami panorang marsaat teduh. Saat teduh imulai. Amin. Hita haganup kuria ni Tuhanta, sada do nuan hita bani Minggu Pesta Bapa sadari on. Ibobahon do hita laho mangidah hajonjongan ni Bapa i tongah-tongah ni horja pangidangion i kuriata, sonai age bani keluargata bei. Tunggung do hajonjongan ni Bapa, ai hitei ni Naibata do ganup bapa, laho patangkaskon holong ni Tuhan na banggal in. Bapa do sijunjung hatotorsa ni keluarga, janah ia do homa na gabe malim bani keluargani bei. Domu hujin, riap pakon ganup bapa i kuria on, roh ma hita mandompakkon Tuhanta. Parholong na tarsulur do Tuhan in, janah lang ongga marpusa holong ni ateini. Riap ma hita jongjong. Barisan prosesi masuk hu gereja. Na pansing, na pansing, Tuhan Naibata nami, sijunjung haganup panorang. Na pansing do Ham. Na pansing, na pansing, Tuhan Naibata nami, ai domma roh hanami Bamu, jalo Ham ganup. Na pansing, na pansing do Ham Naibata nami. Dompakkon Ham homa bohimu sorap dameimu. Doningkon hita bani ayat 5. Na pansing, na pansing, Tuhan Naibata nami, dompakkon Ham homa bohimu sorap dameimu. Ibagas goran ni Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amin. Sai pujionku do Jahowa sadokah ahu manggoluh. Sai dodingonku do Naibata sadokah dong ahu. Ulang ma martengeran nasiam bani halak na sangap-sangap, bani anak ni jolma, na seng dong pangurupion bani. Rotapkonsi hosahni, mulak ma ia hu tanoh. Jadi bani ari ai magou ma ganup sura-surani. Martuah ma halak na mambahen Naibata ni si Jakob gabe pangurupini, na marpangarapan bani Jahowa Naibata, ai ma sitompa langit pakon tanoh on, sonai laut ronsi haganup isini, na manramotkon hasintongan ronsi sadokah ni dokahni. Na mamintori halak na miodoh-odoh, na mambere sipanganon bani halak na marheian. Jahowa do na paluahkon halak na tartutup. Jahowa do mangungkab mata ni na mapitung. Jahowa do na papajongjong halak na pinatunduk. Jahowa do mangkaholongi halak na papintor. Jahowa do maramotkon halak panginsolat. Isarihon do halak na tading maetek pakon na mabalu. Tapi ipapelek do dalan ni halak parjahat. Jahowa do manrajajai ronsi sadokah ni dokahni. Marsundut-sundut do Naibatamu, ale Sion. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham ale Jahowa, na marianan bani hotak hamuliaon i nagori atas, na talup sisombahon ni ganup na tinompani in. Pujionnami do goranmu na pansing in. Marhitei holong ampa panramotion na tongtong bani goluhnami. Goki Ham ma uhurnami, laho mamuji ampa martarima kasih bani ganup pasu-pasu ampa holongmu. Sai tong ondos ma bannami, ase buhul uhurnami mangkamalaskon Minggu Bapa GKPS na ipamasa sadari on. Marhitei Jesus Kristus, ipaondos hanami tonggonami. Amen. Hundul ma kuria. Pasangap ma Tuhanta marhasoman arbab pakon doding. Sombahkon ma pujian marhiteihon inggo maraloling. Mandoding use hita humbani Haleluya nomor 395 ayat 1 pakon 2. Sangap ma Tuhanta marhasoman arbab pakon doding. Sombahkon ma pujian marhiteihon inggo maraloling. Dear ma riap mandoding haganupan malas uhur, rap mangolop. Porini adong pusok ni paruhuran, roh do Tuhan laho patorsahon. Dodingkon doding baru marhasoman sora na marlolor. Pamaling ma soramu songon parmaling ni taur-taur. Dodingkon hita ayat 2. Dodingkon doding baru marhasoman sora na marlulur. Pamaling ma soramu songon parmaling ni taur-taur. Dear ma riap mandoding haganupan malas uhur, rap mangolop. Porini adong pusok ni paruhuran, roh do Tuhan laho patorsahon. Tangar hita ma ganti ni titah na 10 in, ai ma tarsurat bani Johannes 15 ayat 10. Anggo ihorjahon hanima titahku, marianan ma hanima ibagas holong ni uhurhu. Songon ahu na mangkorjahon titah ni Bapa, gabe marianan ibagas holong ni uhurni. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogohi Ham ahu mangkorjahon hatamu ai. Amen. Mandoding use hita humbani Haleluya nomor 404 ayat 1 pakon 2. Ganup ari do in ronsi taon hu taon sihol do hudodingkon goranmu. Hatamu do Tuhan hupindahi nuan, baen sulu bai pardalanankin. Dodingkon hita ayat 2. Hatamu do Tuhan hupindahi nuan, bahen sulu bai pardalanankin. Pitah Ham hansai na mambotohikin, aha na huporluhon Tuhan. Ham arta na arga polti hujolomi, humbani na hinan Ham do tong Naibatangki. Hona ni na dear ronsi sadokahni, panondang na hinan bai ganup na golap in. Riap ma hita jongjong. Ham, o Tuhan, Naibata parholong na tarsulur, roh do nuan hanami hu lobe-lobemu, mambobankon hadirionnami, na lang romban bani sura-suramu. Gok dousa ampa hahurangan do hanami i lobe-lobemu. Marhitei parsahap, pangabak ampa paruhuronnami. Ham ale Tuhan, pitah holongmu do na boi papansingkon hanami. Ham Naibatangku, Ham Naibatangku, roh do ahu hu lobeimu. Ai na pusok do uhurhu, anggo huingat dousangki. Ham ale Tuhan, na roh do nuan hanami mangarap holong ampa idop ni uhurmu. Mago do hanami anggo ganggang humbamu, janah kahou do langkahnami anggo lang bani panogu-nogumu. Ham ale Tuhan, tatap Ham ma hanami na mangarap on. Pajojorhon hasintonganmu marhitei parsahap ampa pangabak, na talup sihorjahonnami Bapa i tongah-tongah ni keluarga. Lape ope idalankon hanami humbani gok ni uhurnami pangajarion ampa panogu-noguon, hurang ope tarida bani hajongjongannami selaku sipambobai. Ham ale Tuhan, marpanatap Ham ma hanami na galek-galek on. Mangaku do hanami bani hahurangonnami, tarlobih ai ma bani mandalankon horja pangidangion. Hurang ope hanami mambere uhur ampa panorang. Hotoh do hanami maruhur hengkeng, iboan hanami pingkirannami sandiri, hampung janah lasei hanami bani tanggung jawab na talup siboanonnami. Ori mangindo pe hanami marhitei tonggo, gati maningon harosuhnami namin na saud. Ham ale Tuhan, bere Ham ma bannami uhur na bayu, uhur sipambalosi bani hata-Mu. Ham Naibatangku, Ham Naibatangku, roh do ahu hu lobei-Mu. Ai na pusok do uhurhu, anggo hudingat dousangkin. Roh ma hita humbani Tuhan, janah taluhon hita ma dirinta. Jolom hita ma poltik ganup podah na madear. Ulang be mubah-ubah hadirionta. Ham ale Tuhan, holong ma uhur-Mu mangidah hanami jolma na galek on. Ganup dousa ampa hahurangannami ibobankon hanami hu Bamu. Idop ma uhur-Mu mangidah hanami. Ham Naibatangku, Ham Naibatangku, roh do ahu hu lobei-Mu. Ai na pusok do uhurhu, anggo hudingat dousangkin. Tangar hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Songon sintongni manggoluh Ahu, nini Tuhan Jahowa, sabonar seng marosuh uhurhu mangidah hamatean ni siparjahat, tapi ase mulak do parjahat in manadingkon dalanni, ase manggoluh ia. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta, halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Ham o Naibatangku na manompa ahu, ai na loja dagingkon ibahen goluhkon, sai bulisah ahu. Mandoding use hita humbani Haleluya nomor 388 ayat 1, 2 pakon 3. Ham o Naibatangku na manompa Ham Tonduy Napansing, sai ajari ahu, sai pagolpa Ham ahu, bani goluh on ulang magou ahu. Dodingkon hita ayat 3. Ham Tonduy Napansing, sai ajari ahu, sai pagolpa Ham ahu, bani goluh on ulang magou ahu. Seng dong i tanoh haporusanku, pitah Ham do haposanki, tosu Ham bai uhurni on. Pitah Ham do haposanki, masuk ma Ham bai uhur on. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni ganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon si Maria sanggah lape haliaban. Marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh bani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia magira, laho manghukumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amin. Hundul ma kuria. Sonari imasuki hita ma acara khususta, ai ma na parlobei, manaksihon tonah pimpinan Sinode GKPS, na paduahon vokal solo, na patoluhon koor humbani inang, na opathon refleksi Minggu Bapa mambaca puisi na marjudul Bapa na Bujur, na palimahon tingting kuria, na paanamhon tonggo pangipition. Horas. Salam marhasoman semangat jubileum 120 tahun ma bani nasiam hasoman saporsayaon i kuria on. Ibagas panggomgomion ni Naibata Sitolu Sada in ma tongtong pargoluhonta. Sadari on ipestahon hita do Minggu Pesta Bapa GKPS, paratahkon banta hajongjongan ni sahalak bapa i tongah-tongah ni kuria in, sonai homa i tongah-tongah ni keluarga. Halani ai, talup do hita martarima kasih hubani Tuhan in, na dob manlayakkon hajongjongan ni parbapaon, gabe pasu-pasu i tongah-tongah ni pargoluhan on. Secara khusus martarima kasih do hita mardingat hajongjongan ni Seksi Bapa GKPS na dob 28 tahun mandalankon horja pandiloon selaku salah sada seksi kategorial i GKPS. Domu hujin, ipadas hanami ma piga-piga tonah na gabe panotap banta bani Minggu Bapa on. Seksi Bapa itotapkon gabe sada seksi kategorial i GKPS bani tanggal 8 April 1995. Tapi anggo Minggu Pesta Bapa iadongkon do bani bulan November, ipadomu hubani semangat penginjilan ni bapa i Sondi Raya na ijia na margoran Kongsi Laita, na ipungkah bani tanggal 15 November tahun 1931. Lanjar itotapkon GKPS ma homa bulan November gabe bulan penginjilan. Ai do ase Minggu Bapa GKPS romban do ai hubani semangat penginjilan. Ia hajongjongan ni bapa i tongah-tongah ni keluarga, tarlobih i tongah-tongah ni kuria in, ai ma pasu-pasu na banggal humbani Tuhan in. Ipake Tuhan in do hajongjongan ni bapa na gabe parhorja janah sipambobai i tongah-tongah ni kuria in. Ase dukung hita ma torus horja pangidangion ni seksi bapa i tongah-tongah ni kurianta bei. Ase totap gara semangat ni ganup bapa laho menginjili marhitei ragam ni kegiatan i kuria in. Marhitei Minggu Bapa satorap on, ipagolpa hanami ma hubani haganup bapa, ase bani na mandalankon pandiloon ampa hajongjonganni selaku bapa bani jaman on, ase gabe bapa na mangkarosuhkon budaya na marorientasi masa depan, bapa na tegas mambobai ibagas Tuhan, anjaha bapa na mambere kepastian bani haganup parsahap, pangabak, ampa tanggung jawab bani keluarga, kuria, masyarakat pakon negara. Salah sada na gabe penekanan ni Jubileum 120 ai ma horja diakonia. Sitoruskononta do horja on laho pasaksakkon hubanta misi hasadaon pakon pangidangion na marbuah in. Berperan aktif ma homa bapa laho manguluhon horja penginjilan in marhitei semangat Kongsi Laita baru bani hadirion ni ganup bapa i GKPS on. Selamat Minggu Bapa GKPS ma hubanta haganupan. Sai totap ma gara janah ringgas semangat ni bapa selaku malim ampa siihutkonon. Holong ni Bapanta na i surga in ma na manggoki uhur ampa pikiranta mandalankon horja pangidangion in. Horas. Anggo hudingat haganup dear ni layakmu Tuhan, buei tumang lang tarsuhati. Hape goluhku lang talup i lobei-lobeimu Tuhan, ai uhum do namin rupeihu. Oh, idop ni uhurmu manogu-nogu au, holong ni uhurmu mambobai au. Huboban ma Tuhan goluhku hubamu, ai Ham do botohan bakku on. Holong ma Ham. Anggo hudingat haganup dear ni layakmu Tuhan, buei tumang lang tarsuhati. Hape goluhku lang talup i lobei-lobeimu Tuhan, ai uhum do namin rupeihu. Oh, oh, oh. Idop ni uhurmu manogu-nogu au, holong ni uhurmu mambobai au. Huboban ma Tuhan goluhku hubamu, ai Ham do botohan bakku on. Holong ma Ham. Bapa na bujur. Bani sada bod dob sahe ganup solih, huida Ham tarpunjung hundul sobih. Panonggormu songon na sai torih-torih, das ujung ni langit na ampar borsih. O Bapa, lang ongga surut holongmu marniombah. Ikopkop Ham, ituhuk Ham gindu boi marsikola. Lang ongga loja, lang ongga Ham marhoih. Na sagang, na hurang pe ibaen Ham do lobih. O Bapa, ulang ma Ham sai maruhur holsoh, songon hayu na surdung i huta Borno. Uhur na haru, boi do in pamagos soloh. Uhur na marpangarapan do na boi patubuh gogoh. Ham do tamangan ni Tuhan bannami ganup niombah. Patorsa-torsa langkahnami marhitei bagei podah. Manogu-nogu hanami, tingki roh uhur lang piah. Padamehon hanami, tingki ahap sai tong mangisah. Holongmu lang tarsibar, age pe sai lang ningon taridah. Tabun jenges, songon suan-suanan na ramos marbuah. Tunggung do Ham, usih be langit na majagiah. Paruhur bujur, lurlur, songon inggou na mariah. O Bapa, Ham do pangarapannami ganup niombah. Uhur ampa tonggonami layur do lang pitah salopa. Sai ipasu-pasu Tuhan ma sura-suramu ganup langkah. Sehat jorgit ma Ham Bapa, bai Tuhan ma tong marsombah. Humbani hanami niombah, na sai tong paima podah. Ya, salom ma hubanta ganupan. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu ma bani hita na martumpu di gereja on. Selamat hari Minggu ma bani nasiam na bergabung beribadah melalui live streaming channel GKPS Padang Bulan. Na pertama, sadari on 5 November 2023, irayahon hita do ulang tahun Seksi Bapa. Halani ai lang salah anggo iucapkon hita selamat ulang tahun tene. Ya, anggo huhatahon selamat ulang tahun Bapa, balosta ganupan totap mangidangi. Boi do kira-kira? Ya, selamat ulang tahun Bapa. Selamat ulang tahun Bapa. Ya, selamat ulang tahun Bapa. Ya, dear, terima kasih. Sadari on 5 November na mangidangi ai ma Seksi Bapa GKPS Padang Bulan, na marambilan Bapa Haslan Damanik, Paragenda John Sugiat Girsang, Pandoding calon sintua Christian Girsang, na partingting Bima Sandro Sumbayak, parmusik Bapa Thomas Saragih dan tim, song leader Bapa Dori Sansius Pasaribu, Bapa Prianda Sipayung dan pakon calon sintua Johnny Verson. Prokes penerima tamu calon sintua Oliver Simarmata, Bapa Wardani Saragih, Bapa Trio Hoga Girsang, galangan Bapa Esron Morado Purba, Bapa Jeffrey Saragih, keamanan parkir Sintua Alven Saragih, Bapa Nomensan Girsang, Bapa Rudi Turnip, koordinator calon sintua Jan Harapan Purba. Sai Tuhan ma na mamasu-masu. Minggu na roh tanggal 12 November 2023, diadongkon do pandidion model B, na marambilan Pandita Flora Hutagaol, Paragenda Siamas Raja Dingding Girsang, Pandoding Bapa Sintua Born Area Amal Saragi, Partingting Bapa Sintua Edison Purba, Parmusik Bapa Sintua Jan Saberlan Purba, Song Leader Gadin Purba, Desi Damanik pakon Anggi Sumbayak, Prokes penerima tamu Bapa Sintua Willem Saragi, Sintua Jerni Purba, Sintua Surtiani Saragi. Galangan, Sintua Manahan Damanik, calon Sintua Christian Girsang, calon Sintua Yan Rudi Saragi. Keamanan dan parkir, Sintua Jakarmen Saragi, Bapa Hendra Purba, Bapa Prianda Sipayung. Pakon koordinator ni Bapa Sintua Sudirman Girsang. Ya, bani panorang on iucapkon hanami do selamat ulang tahun bani kuria na marulang tahun bani saminggu on. Ai ma, na pertama, Inang Lisbeth Hutauruk, Neti Sinaga, Inang Romasti Sipayung, pakon Rumondang Jocelyn Gracelda Saragi, ai ma di tanggal 30 Oktober. Di tanggal 31 Oktober, ai ma Bapa Dear Krisdo Saragi, Daniela Kristabel Hasean Saragi. Bani tanggal 1 November, Talia Indira Sipayung. Bani tanggal 2 November, Bapa Wisman Sinaga, Bapa Pandita Ito Belihar Purba, Inang Herawati Hutabarat, Joreinat Saragi, Wince Joy Serih Purba. Na marulang tahun bani tanggal 4 November, Bapa Edi Simon Simanjuntak, Mirel Afikail Gita Sitanggang. Na marulang tahun bani tanggal 5 November, Bapa Hotman Purba, Inang Siamas Dewi Wati Hutabarat, pakon Yesi Anggelia Sipayung. Semoga panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati Tuhan Yesus. Adong anggo laporan keuangan, boi torih hita bani kertas tingting, tapi adong saotik koreksi humbani pengurus, ai ma nomor 9. Tartulis ijin banggal ni uhur humbani Erlina Saragi, seharusni banggal ni uhur humbani keluarga Sintua Edwatar Purba, ai ma untuk pengadaan bangku gereja. Anggo adong kira-kira na kurang tepat atau na koreksi, boi ma patugah hita bani pengurus sektor atap pengurus jemaat. Na berikut ni sermon kuria. Boi torih hita nomor 1, ibaen do bani ari Kamis 9 November 2023 pukul 17 WIB, ai ma manangkasi ambilan pakon sibasaon untuk tanggal 19 November. Ase ganup majelis pakon calon majelis sonai anggota jemaat na marsihol marlajar hata ni Tuhan, boi ma roh mandihuti sermon on. Nomor 2, Minggu Pesta Bapa. Sadari on ai ma Minggu Pesta Bapa se-GKPS, halani ai seksi Bapa do na mangidangi i partonggoan pakon ibadah sadari on. Sadalan hujai, manggalang hu lobei do hita untuk seksi Bapa. Dong tambahan saotik, dob salosei ibadah parmingguan ulang tor mulak hita, halani adong do acara khusus perayaan ulang tahun seksi Bapa. Na berikut ni sakramen pandidion. Bani ari Minggu tanggal 12 November 2023, ibaen hita do sakramen pandidion i kuria on. Halani ai, atap ise na sihol pandidihon niombahni, ase mandaftar ma hubani sekretaris jemaat. Na berikutni PA inang hari Selasa, bani hari Selasa 7 November 2023, ibaen do partumpuan inang Selasa. Parmasuk jam 4 sore, ase haganup inang boi mandihuti acara on. Parambilan Pandita Wanita Narsita Manik. Dong tambahan untuk seksi inang, ulang lupa ganup seksi inang mandihuti latihan koor dap salosei kebaktian minggu on. Rapat warga seksi na maposo. Jadi diadongkon do rapat na maposo laho evaluasi program kerja panitia Natal tahun 2023. Diadongkon pada hari Rabu 8 November 2023 pukul 18 WIB. Ase roh ma hita ganup na maposo na marminggu di kuria on. Nomor 6, adong do, diadongkon do aksi mengumpulkan barang bekas dalam rangka mendukung perayaan ibadah Natal na maposo, Sabtu 11 November 2023. Bagi bapa, inang na maposo yang mempunyai barang bekas, boi ma menghubungi kontak na disurathon di kertas tingting on. Tingting paduahon, sihol marhajabuan. Sihol marhajabuan ma, ai ma Lenny Junita Raya Purba, anggota sektor 1, niombah ni keluarga Satur Purba Sidadolok, Nurlina Saragi Oddi, pakon tunanganni, Erik Jericho Harefa, niombah ni keluarga Hezitola Harefa, pakon inang Lertiana Damanik, hun kuria BNKP Jemaat Hatisaro Namorambe, sihol ipasu-pasu marhajabuan bani hari Rabu 8 November 2023, parmasuk pukul 9 WIB di GKPS Padang Bulan. Na berikutni barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh Nyonya Rameli Purba boru Saragi, inang simatua ni Bapa Janverson Sinaga, hun sektor 6, bani tanggal 27 Oktober 2023 i Sukabumi. Janah domma isuankon bani Selasa 31 Oktober 2023. Na paduahon, domma marujung goluh inang Ranni Osderita boru Damanik, inang na matubuhkon Bapa Yosvin Saragi hun sektor 3. Hari Senin 30 Oktober 2023, janah domma isuankon bani tanggal 2 November 2023 i huta Merek Raya. Tonggohon hita ase haganup keluarga podas tarapoh. Na terakhir, susunan panitia Natal, keluarga majelis pakon calon majelis. Domma terpilih ai ma ketua Sintua Budiman Damanik, sekretaris Sintua Mahaitin Sinaga, bendahara calon Sintua Jan Sugiat Girsang. Adong pe seksi-seksi, yang pertama seksi acara Sintua Sudirman Girsang, Sintua Rosma Silitonga, calon Sintua Silvi Damanik, calon Sintua Irma Saragi, calon Sintua Lukman Purba. Seksi peralatan ibadah, ai ma Sintua Heri Lumbantoruan, Anggi Sumbayak, ketua pemuda pakon tim multimedia. Seksi tempat, Sintua Gane Sipayung, calon Sintua Christian Girsang. Seksi dana, Sintua Edwatar Purba, calon Sintua Yan Rudi Saragi. Seksi konsumsi, Sintua Surtiani Saragi, calon Sintua Mardiati Barus, calon Sintua Lydia Peranginangin. Seksi dokumentasi dan publikasi, Sintua Alven Saragi, pakon Sintua Rap Mulia Saragi. Seksi keamanan, Syamas Raja Dingding Girsang, pakon calon Sintua Boboy Damanik. Sonai ma kira-kira tingting bannami, martonggo hita. Ham Bapa nami, na marbangsa i nagori atas, Tuhan Naibata na itanda hanami, ibagas goran ni Tuhan Yesus Kristus. Diatai tupa ma Bamu, Ham Naibata na mambere hanami panorang pakon hasadaon uhur, laho mamuji pasangapkon goranMu di gereja on. Bani panorang on, domma itangar hanami tugah-tugah na masa i tongah kuriaMu. Bani haganupan in, na masa in i kuria nami, mulai sektor 1 ronsi hu sektor 6, Ham ma na mamasu-masu kegiatan nami, boi mardalan ibagas na dear. Bapa, anggo dong hasoman nami, keluarga nami, na lang boi ope martumpu pakon hanami i rumahMu, ibagas ganup kegiatan ni sidea, tarlobih na boritan. TanganMu ma na mamasu-masu, maramotkon sidea, ase dapot marminggu rap pakon hanami minggu na roh. Hubani anggota kuria GKPS Padang Bulan na marulang tahun bani saminggu on, tarima kasih Bapa, marmalas uhur hanami, domma martamba-tamba umur ni sidea. Sai totap ma Ham mangkasomani sidea, bere Ham umur na ganjang pakon kesehaton. Sonai do age boru ni huria in, na sihol marhajabuan pakon tunanganni. Ham homa na mamasu-masu sidea, domu hubani pamasu-masuon ronsi paradaton ibagas na dear. Bani sadari on Bapa, ipestahon hanami do Minggu Bapa GKPS. Totap ma Ham mambere uhur hasadaon hubani Bapa, ase gabe Bapa na melayani i huriaMu, tarlobih i tongah-tongah keluarga. Bapa, ibotoh hanami do das hubani sadari on, totap ope berlanjut perang Israel Palestina. Mangelek hanami hu Bamu Bapa, ase ibere Ham hubani pihak-pihak na marporang pikiran ampa uhur, ase boi berdamai. Bani tahun politik di Indonesia, ya Bapa, sai totap ma Ham mangkasomani hanami bangsa Indonesia, terkhusus kuriaMu, ase ulang terpecah hanami, ase totap bersada, age ise pe na monang bani pemilu tahun na roh. Pitah Ham Bapa na mambotoh aha na iporluhon hanami. Ibagas goranMu Tuhan Jesus Kristus hanami martonggo. Amin. Sihol tangaron hita hata ni Naibata, na ipadaskon Bapa Aslan Damanik. Hita hata ni Naibata, manoding use hita humbani Haleluya nomor 264, ayat 1 pakon 2. Sada do na porlu bakku, Jesus bere Ham ma au. bam ale tonduyhu, ata na sasada in, seng tarbahen in pindahanmu anggo lang ibabo in. Dodingkon hita ayat 2. Sihol bam ale tonduyhu, ata na sasada in, seng tarbahen pindahanmu anggo lang ibabo in. Injil ni Sion, ni Tuhan Jahowa, Martonggo ma hita. Tarima kasih sombahkon nami Bamu Tuhan, bani holong-Mu bannami. Boi hanami beribadah bani sogot ni ari on, janah boi pasompat Ham hanami seksi Bapa melayani bani ibadah bani sogot ni ari on. Tarpuji ma Hamu Tuhan, janah mangindo hanami mangelek hu Bamu, Tondi-Mu na pansing ma na marianan bani dirinami haganupan, ase boi hanami mengikuti ibadah sesuai hubani harosuh ni uhur-Mu, o Tuhan. Secara khusus bani hamba-Mu Tuhan, Ham ma manorangi pikiran, hikmat, ase boi padas hanami hata na marpardomuan hubani harosuh-Mu. Maidop ma Ham, o Tuhan. Amin. Horas hubanta haganupan. Syalom. Selamat ulang tahun seksi Bapa ma bani hita haganupan, secara khusus Bapa GKPS Padang Bulan. Malas uhurta boi hita mangidangi bani sadari on, janah sambing matoras ma tongtong keimananta ibagas Tuhan. Jadi sadari on hanami Bapa mangidangi, terima kasih ihatahon nami hubani dukungan nasiam, terutama inang na dob pasirsirhon, halani ganteng-ganteng do sadari on huida Bapa. Halani pasti nasiam do pasirsirhon gotong, baju haganupan. Terima kasih bani dukungan nasiam inang. Jadi bani sadari on, otik marsarita bani nasiam, mohon maaf, sejujurnya lang layak umum menurut au mamboan firman, tapi pas tingki 2 tahun au i parrantauan bekerja i Surabaya pakon i Palembang, tingki ai martonggo bani Tuhan. Tuhan, anggo ibere Ham au mulak hu Medan, sada tujuanku ai ma ase boi riak pakon keluarga. Na kedua, anggo ibere Ham au mulak hu Medan, anggo dong pelayanan, ra ma au Tuhan. Nah, hal i satu mangelak do tong au. Ya, mulai hambin naposo hian, ongga do ipangindo jadi syamas pemuda i Bandung, lang ra au. Piga-piga pelayanan hutolak sadokah on, tapi tingki ai ra ma au Tuhan. Jadi pas berketepatan ipangindo Bapa, ija do lay ai, dan harapan, ham marambilan nini, iyo, tarsonggot au sebenarni. Tapi halani hudingat komitmen ai tingki ai, ya udah, lang berani menolak. Jadi, sai pasu-pasu Tuhan ma horja pelayanan nami Bapa sadari on. Jadi, masuk ma hita bani ambilan bani sadari on. Ambilan banta sadari on ibuat humbani Podah 3 ayat 9 das hubani 10. Basahon banta, pasangap ma Jahowa marhitei habayakonmu, ampa marhitei limbuah ni sagala pansarianmu. Jadi gok ma tuanganmu bani gandum, anjaha sampur ma kilangmu ibahen anggur. Hubasahon homa bani bahasa Indonesia, Amsal 3 ayat 9 das hubani 10, "Muliakanlah Tuhan dengan hartamu dan dengan hasil pertama dari segala penghasilanmu, maka lumbung-lumbungmu akan diisi penuh sampai melimpah-limpah, dan bejana pemerahanmu akan meluap dengan air buah anggurnya." Tak jai ma dasni. Jadi, paima ganjangi hita isi ni ambilan sadari on, na pertama, ise do na manulis kitab Amsal? Mungkin ganup hita mamboto, ai ma Salomo. Ya. Jadi, anggo ditoreh hita bani bahasa Indonesia, judul besarnya ai ma Berkat dari Hikmat. Ya. Jadi, siapa Salomo ini? Ise do Salomo on, ase perlu tangihon hita nasihatni? Ya. Salomo ai ma orang paling kaya, paling makmur tingki ai, Alkitab mencatat, orang paling berhikmat tingki ai, ya. Jadi, ase masih hupatorang mulai ambi Salomo, halani wajar do banta manangihon nasihat, podah humbani halak na sukses, humbani halak na terbukti berhasil, halani mungkin bani panorangon pe biasa do hita kan adong seminar. Ise ijon mahasiswa? Nasiam mahasiswa piga? Angkat tangan. Ya. Apalagi mahasiswa, anggo adong seminar, ambi aha na berpengetahuan, trik untuk sukses, trik untuk maju, ya, biasanya hita mengikuti. Jadi sonai do homa hita bani sadari on, nasihat humbani Salomo on, ai ma nihatahon nangkin ai bani Amsal ai. Jadi terbukti lang pitah hata na ibaen bana, halani ibana ma ilakuhon bana ai. Jadi otik tentang Salomo, ase jadi dasar hubanta, ihatahon bani 1 Raja-raja 10 ayat 6, ayat 7, baru 23, 24 tahun, Ratu Syeba waktu berkunjung hujai ihatahon aha? "Benar kabar yang kudengar di negeriku tentang engkau dan tentang hikmatmu." Ya, bahwa bana, bahkan raja na asing pe mengakui bana penuh hikmat. Na kedua ihatahon, hubahasahon lebih sederhana, "Aku tidak percaya, sesungguhnya setengahnya pun belum diberitahukan kepadaku. Dalam hal hikmat dan kemakmuran, engkau melebihi kabar yang kudengar." Oh, luar biasa. Biasana anggo hita lang. Barita ni bege halak tentang hita, jago. Tapi pas jumpah, lang hape sonai. Bahkan lang das hape sonai hebatni kan. Anggo on luar biasa Salomo. Bahkan satongah pe lang nini. Ai ma luar biasa ni Salomo. Baru ihatahon ijon, "Berbahagialah istrimu, para pegawaimu, melayani engkau dan menyaksikan hikmatmu." Ha, luar biasa. Hita bapa naha, berbahagia do istrita, halani hita, atik susah. Jadi, on refleksi bani hita, terutama Minggu Bapa. Luar biasa, halani ihatahon berbahagialah istrimu. Bahkan lang pitah istrini nini, pelayanmu. Ya, menyaksikan hikmatmu. Sedo halani menyaksikan kegantenganmu. Lang, tapi hikmatmu. Ya. Baru ihatahon ayat 23, Raja Salomo melebihi semua raja di bumi dalam hal kekayaan dan hikmat. Ya. Baru ihatahon di ayat 24, seluruh bumi berikhtiar menghadap Salomo dan untuk menyaksikan hikmat yang telah ditaruh Allah di dalam hatinya. Luar biasa. Seluruh bumi sihol jumpah. Ya, halani hikmat ni bana. Ya. Baru ihatahon dalam hal hikmat, ya, pakon kekayaan melebihi semua raja di bumi. Jadi anggo zaman sonari kira-kira songon ise ma on? Ya kan? Maraja, kaya, hikmatni luar biasa. Jadi, ai do ihatahon nangkin ai, layak do banta mengikuti nasihat teladan humbani Salomo. Jadi, ai ma dasar ni ase porlu hita paribagaskon aha nasihat-nasihat ni Salomo bani Amsal. Nah, masuk bani nas Natal ahata, khotbahta sadari on, Hata ni Tuhan, na pertama, pesan na penting hubanta. Na pertama ihatahon, pasangap, muliakan. Bani bahasa Indonesia ihatahon muliakan. Anggo bani bahasa Indonesia ihatahon arti ni pasangap atau muliakan itu adalah condong ke, condongkan hatimu ke, ya, hubani Tuhan. Ai ma na arti ni pasangap pakon muliakan. Jadi hati kita, pikiranta condong hubani ise. Ai na pertama. Jadi hurayhon otik, bani goluh on adong tolu sikap ni hita manusia menyangkut arta. Na pertama, artangku, artangku, anggo boi artangku, age lang artangku, ibangku. Ai rakus. Ai mase lang hakna pe ikorupsi. Na kedua, pelit. Artangku, artangku, artamu, artamu. Ulang urus. Ai ma na paduahon. Na patoluhon, murah hati. Mau berbagi. Artangku, anggo dong na boi, hubere hubani nasiam. Anggo dong na porlu ibantu, ibantu. Gareja, tek na hudia pe ai. Ai ma, jadi dong tolu on. Nah, ihatahon nangkin ijon, pasangap, muliakan, condongkan hatimu kepada Tuhan. Sanggah dapot berkat hita, ongga do isungkun hita, contohnya mobil baru hita, manang rumah baru, ongga do isungkun hita bani Tuhan, Tuhan, mase tambahi Ham mobil nami? Ate, wah, jago do au, boi huboli mobil baru, tek nai do. Jadi on penting refleksi banta, halani kecenderunganta, sanggah adong musibah baru manungkun Tuhan. Terjadi kecelakaan, terjadi kerugian, sakit, baru manungkun Tuhan. Tuhan, mase sonon? Tapi anggo sanggah dapot pasu-pasu, lupa do hita manungkun bani Tuhan. Aha do Tuhan tujuan ni ase pasu-pasu Ham hanami? Naik jabatan, naik gaji, pangkat. Jarang do hita manungkun bani Tuhan. Mase naik pangkat au Tuhan? Untuk apa? Tujuannya aha Tuhan? Cenderung hita malas ni uhur do sai boan hita, tapi lupa manungkun. Begitu ada masalah, baru manungkun. Ai Tuhan, aha do na lepak, aha na salah? Jadi, ai ma na paling utama saat hita mandapotkon pasu-pasu, sungkun hita, huja do salurkononku Tuhan. Ya kan? Gaji ambil 5 juta, gabe 7,5 juta. Kira-kira boi sibanta do na 2,5 juta? Ate dong jadi, oh, adong na perlu, adong yatim piatu, adong na masombuh na perlu ibantu, manang persembahanta tambah do gereja. Ate tetap na sai do satong. Na paling bahaya, waktu kita dapat berkat, na lah hian lang marmobil, gabe marmobil, jadi hian rajin marminggu tiap hari Minggu. Hape halani dapat ma mobil, gabe lang marminggu be. Ah, marwisata ma hita. Hubarapat ma hita. Salah enggak? Lang salah. Tapi sanggah ijai hita, ulang lupa beribadah hubani Tuhan. Adong do ijai GKPS, ibarapat contohni. Adong do ijai HKBP, adong do gereja na asing. Ya, beribadahlah kita. Jadi ulang halani tambah pansarian, contohni hita bapa, hian sanggah lape naik jabatan, lape bahat duit, soh di jabu. Ya kan? Tiap hari mulak hu jabu, halani marsepeda motor pe kan. Jumpah rutin pe pakon nyombah. Iji dapot mobil, tambah pardalanan. Sipada belok hu tempat-tempat dugem, kan? Jadi kadang ada terjadi bani goluhta, tambah berkat, tambah pasu-pasu, sedo makin orot hita hubani Tuhan sebagai sumber ni pasu-pasu. Ya. Jadi adong cerita otik hubani nasiam mahasiswa. Halo mahasiswa, shalom. Nah, duit ni nasiam tiap bulan kan balanja bani orang tua do kan? Ai do. Anggo mulak nasiam marsiluah do nasiam bani orang tua? Ise marsiluah, angkat tangan. Na lang marsiluah, Lang ma hua jujur i lobei ni Tuhan. Husungkun nasiam orang tua. Anggo marsiluah ni ombah hubani hita, hubani nasiam na dob pakuliahkon, hau lape pakuliahkon Tuhan. Malas jur nasiam. Nai ma Tuhan hubanta. Age pe pasu-pasu ai humbani Tuhan, anggo marsiluah hita hubani Tuhan, ibere hita, ihatahon nangkin ai muliakan pasangap hita Tuhan, seng na hurangan duit Tuhan. Sarupa nangkin ai pakon orang tua. Age pe duit ai tiap bulan orang tua do mangirim, ya kan? Pasti malasan do uhur nasiam hubani niombah, toto dong dua niombahta, sada mambawa siluah kan? Sada lang. Au dingat hian sanggah SMP au, uang jajanku 15.000 do ibere orang tua hian. Ya kan? Mulak au huta, huboan ma dong hian roti bolu, hargana 750 sada. 1.500 dua. Huboan mulak hu huta, malas do uhur ni orang tua manjalohon ai, age pe murah-murah. Ya. Jadi sonai do Tuhan hubanta. Sedo na hurangan duit Tuhan, sedo halani hambana do sumberni, tapi malas do uhur ni Tuhan anggo ra hita pasangapkon Tuhan marhite artanta. Jadi, ai ma gambaran hubanta, ase urah hita manangkap kira-kira sonaha do porlu ni hita marsiluah pasangapkon Tuhan. Jadi, konsekuensi ni anggo fokus hubani berkat ai hita, hita lang dipercaya. Ya, au dingat sanggah etek-etek au. Ihatahon orang tua hian, anggo boi ho ranking 3, halani tolu rankingku tingki ai. Mulak ho ranking 3, huboli sepeda nini orang tua. Wah, berjuang au kan? Dapat ma ranking 3. Ya, boli ma sepedangku, Pak, ningku. Boli sepeda. Halani dapat sepeda au, marsepeda ma horjangku pagi, siang, sore, malam. Na biasana hu juma, na biasa mambere pinahan, ya kan? Na biasa manapu rumah, gabe marsepeda ma gatinan au. Apa na terjadi? Oh, bapakku ipakompes banni. Ya kan? Padear. Sonai tong horjangku, mambalap au, hakutanami boto nasiam do Dolok Huluan, aturangon halani pardolok Huluan do bani boto dai. Mandaki do atas kan, das au hurai Huluan, katurunan dai, mambalap au hanrai Huluan das hu Dolok Huluan. Mobil pe hulewati, kecelakaan. Ya kan? Apa yang terjadi bani orang tua? Isuruh supirnami, dong hian tulang goran Tama Pamurpuran. Eh, bol lobei sepeda i nini. Songon ipamago. Tori-tori ma mago sepeda kan? Mangadu hu bapa, "Pa, mago sepedaku," ningku. "Tenang ia." Ih, masih tenang bapa, mago sepeda. Hape bah do manuru. Nah, sonai ma hita bani Tuhan. Kadang lang siap hita manjalo berkat na banggal. Jadi gap bani berkat ai dasa hita fokus, akhirnya lang Tuhan lang percayahon. Ai masa sampai kuliah au lang ibere bapakku mambuat aha, sepeda motor, kereta. Halani tambana, marsepeda pe homa mambalap. Ya kan? Apalagi markareta, marsepeda motor. Wah, bahaya nini kan? Nah, kira-kira sonai ma kadang kondisinta i lobei ni Tuhan, lang siap dope hita manjalo berkat. Artini lang jadi fokus hubani berkat hita, lang fokus hubani Tuhan. Na paduahon, pasangap muliakan Tuhan dengan apa? Hasil pertama dari pekerjaanmu. Ihatahon bani bahasa Malungun limbuah. Berbicara apa? Ya, anggo i huta biasa do iboto hita guna hasal na huta, anggo hinan hutanami, anggo dong na baru panen, ate buah aha pe ai, jeruk contohni, ate na galuh pe ai, kebiasaan huta hian iboan dai, sasisir, dua sisir, hu gareja. Untuk siluah. Isalihkon gabe duit. Ai ma gambaran na bagus menurut au sada, bahwa hita memberikan buah pertama dari yang kita kerjakan. Na kedua, anggo ibani aplikasi ni hibanta sonari, sondia. Marsiluah hu gareja, marhite aha, segala pekerjaan Hasil pertamanta berbicara, terutama contohni anggo adong nasiam adik-adik nami mahasiswa lagi mancari horja, anggo adong gaji pertama, ulang langsung mantraktir hasoman, ya. Nah, aku gajian pertama, ayo makan, traktir ni, habis duit lupa margalangan di gereja. Tuhan tidak mematok berapa besar. Gak ada diminta 10%, 20%. Tapi itu bicara hati kita. Ya. Berbicara ya tahun kena hasil pertama limbuah bani hita sonari bukan berbicara harus memberikan berapa persen. Tapi bagaimana hati kita pertama? Ke siapa hati kita pertama? Begitu kita gajian tiap bulan, yang diingat kita aha do pertama? Manyisihkon persembahan hubani Tuhan, manang mambayar cicilan lobei? Oh? Iya. Ini penting, hati kita ke mana duluan? Waktu dapat gaji, mambayar cicilan do lobei, manang mamboli kulkas baru do lobei, baru habis lupa, ih, lupa hita persembahan bulanan ini kan. Jadi hasil pertama itu berbicara hati kita hubani huja do parlobei, hubani Tuhan, baru mempersembahkan yang terbaik. Songon nangkin ai lang adong ia tahun presentasi sadia, tapi mempersembahkan yang terbaik. Ya. Jadi huaplikasikan bani kegiatanta tiap minggu. Na sederhana lah lobei. Tak usah terlalu jauh. Sanggah mambere galangan hita, na ibere hita aha do? Ya, romuk do. Halani pengalaman ongga sahali mangkira galangan ijan, hampir satonga galangan ai, duit ai romuk do. Hita ma lobei, anggo ibere hasoman duit, iremas, marosuh do hita? Marosuh manang lang? Nilainya sarupa. Sama-sama 100.000 contohnya, tapi sada ibere jenges, baru sada nari, ombam nini, contohnya ro ma tulang kan, sian kan, tapi iromuk lobei duitni ai kan. Malas do uhurta manjalo nai. Iya. Apalagi Tuhan sebagai sumber berkat na ijalo hita. Ya. Jadi teladan nangkin ai soal Salomo, mase boi ibana sonai, halani dong teladan humbani bapakni, ai ma Daud, ihatahon bani Mazmur 5 ayat 4, Tuhan, pada waktu pagi Engkau mendengar seruanku, pada waktu pagi aku mengatur persembahan bagimu, dan aku menunggu-nunggu. On teladan na bagus humbani bapakni. Jadi Salomo lang tiba-tiba menjadi orang baik sonai, jadi orang luar biasa, tapi halani adong contoh teladan humbani bapakni. Jadi ai ma implikasini hubanta sonari bani Minggu Bapa sadari on, niombahta lang tiba-tiba berperilaku baik anggo lang adong contoh baik humbani hita bapa. Sebagai imam, lang mungkin tiba-tiba anakta jadi rajin marminggu, adong do memang, piga-piga halani mamakni rajin, tiba-tiba bapa anakni rajin. Ya. Jadi, ya tahun nangkin ijai, pada waktu pagi aku mengatur persembahan bagimu. Jadi hanami pe rumah ai lagi coba hanami. Halani hubasa on jadi au hona sendiri kan. Halani sadokah on lang das gereja. Persembahan ini kan, laho patumpu galangan ma hita ni baru sibuk kan. Suah, kan. Ih, pasaratusan ganup ni contohni kan. Ih, lang adong para na lebih etek ni. Goit ma istri kan. Lang adong na lebih etek ni kan. Baru lang duit na kucel ganup kan. Ai na dong ai ma ibere hita. Artinya hita memberi kepada Tuhan seadanya. Kan lang dong salahni, pagi-pagi hita laho berangkat hu gereja, iatur hita. On persembahan tongkin nari, on persembahan tongkin nari, hubani niombahta on dua hali. Hurasa lang das 5 menit selesai ma i manggurehon ai. Jadi belajar hita bagaimana hati kita lebih condong kepada Tuhan, memberikan yang terbaik kepada Tuhan, na sederhana lewat persembahanta. Jadi harapanku tongkin nari, anggo ise nasiam pangkira galangan, lang adong be na iramas be da. Setuju? Setuju ma hita ai? Nah, sederhana lah lobei laksanahon hita. Jadi, nangkin ai sahali nari, na pertama pesan hubanta, pasangap muliakan Tuhan, ya, melalui harta kita. Na kedua, humbani hasil pertama dari pekerjaan kita itu berbicara yang terbaik, mengutamakan Tuhan. Nah, aha do konsekuensi ni dari memuliakan Tuhan dengan harta dan hasil pertama kita? Aha do gunani banta? Aha do akibatni hubanta? Ihatahon ijon nangkin ai, maka lumbung-lumbung kita akan penuh dengan melimpah-limpah. Ya, bejana pemerahan meluap, sampur, nih kan, dengan anggur. Itu janji Tuhan. Tapi ulang jadi salah motivasi, hulakuhon on ase sonon. Ya. Ulang jadi motivasi banta salah hulakuhon kan, jadi menyogok Tuhan hita kan. Tapi itu janji Tuhan buat kita, maka lumbung-lumbung kita akan penuh. Masa lang ra hita? Ya, bejana pemerahanmu meluap dengan anggur. Itu janji Tuhan. Akibat dari ketaatan kita memuliakan Tuhan dengan harta dan hasil pertama. Ya. Di bani Alkitab dicatat persembahan nangkin ai pakon apa dong, bahkan hubani perpuluhan hukaitkon otik, Tuhan menjanjikan berkat melimpah di dalamnya. Ya, bahkan ihatahon ni Maleaki 3 ayat 10 tentang persembahan perpuluhan, ditantang Tuhan hita, ujilah aku. Bani Alkitab na huboto, lang huboto, tiap na hurang pamotoku na huboto sampai sonari, bani Alkitab pitah sada ayat on das na ihatahon Tuhan sonari langsung. Ujilah aku. Ihatahon nangkin ai, ujilah aku, ya. Ihatahon ijai, kita penuh berkat dari langit nini ihatahon, bahasa hita, baca nasiam holi, yang madokah tu holi. Ya. Ai bicara apa? Berkat-berkat dari langit itu bukan hanya bicara harta, tapi kesehatan, roh. Adong berkat na tano, ya, tapi bicara dari langit, Tuhan akan buka tingkap-tingkap langit. Bicara berkat jasmani, rohani, roh. Ya. On perlu banta, lang adong halani pesanan ni pandita manang majelis hubangku soal perpuluhan, lang adong ai. Ulang ihatahon nasiam holi, wah, ni pesan ni porhanger tu mungkin ai sitambah perpuluhan, lang. Ya, ini benar-benar murni bicara tentang kebenaran Tuhan. Halani ingkon dapot hita do, halani on dasa janji, na mangkatahon ujilah aku. Yang lain lang nggak ada. Masa lang ra hita mandalankon? Ya. Jadi, apa yang harus kita ragukan? Ya. Na manulis on nangkin ai hulaki adalah orang, anggo zaman sonari tahun praktisi, ya kan? Bukan berteori dia. Ya. Yang mengalami langsung itu Salomo. Paling kaya, paling berhikmat. Alkitab mencatat. Ya. Jadi anggo lape yakin kita Alkitab on, ya, perlu dipertanyahon kan? Jadi nai ma penekanan hubanta. Nah, aha do ripun ni ambilan banta sadari on? Terutama hubani bapa nangkin ai, ase hita sebagai bapa, sebagai orang tua, na gabe contoh, na gabe teladan bani keluarga, sonaha pasangapkon Tuhan marhite arta pakon hasil pertama bani penghasilanta. Ase dong contoh bani niombahta, bahkan hubani sinurumahta. Halani hita do sebagai imam. Ya, na kedua, na berarti do ai hita memberi teladan hubani niombahta sonaha mengutamahon Tuhan. Ya, yang memberi yang terbaik bagi Tuhan, ase ihaporsayai Tuhan hita mengelola pasu-pasu na lebih banggal. Jadi on do kuncini. Ya, melimpah, meluap, na ihatahon bani Alkitab nongkan ai, bani Bibel. Jadi bagaimana kita bisa dipercaya? Ya, ini kuncinya. Ya, halani kebanyakan banta lang siap hita manjalo pasu-pasu songon na tahun ai, halani hita, jadi ini bukan mengutamakan Tuhan, tapi mengutamakan berkat. Lang mengutamakan sumber berkat. Kan on sumber berkat, Tuhan. On berkat ni kan? Anggo berkat ni dassa na i jolom hita, nasa na sai dassa. Ya kan? Tapi anggo sumber berkat ni mengalir terus. Jadi, ai ma arupun ni banta sadari on, terutama hubani hita bapa, au declare sadari on, hita jadi teladan bagaimana memuliakan Tuhan lewat harta kita, lewat hasil pertama dari penghasilan kita, yang berarti bagaimana kita mengutamakan Tuhan, janah memberi yang terbaik hubani Tuhan, ase porsaya hita mengelola pasu-pasu na lobih banggal. Sonai ma, terima kasih. Terpuji ma Tuhan. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan, sombahkon na bani sogod ni ari on, na dob ibege hanami hata-Mu, o Tuhan. Tonduy Na Pansing ma na mian bani diri nami ganupan, ase aha hata-Mu Tuhan na ibege hanami, boi dalankon hanami, mulai humbani hal-hal na sederhana, o Tuhan. Tarpuji ma Ham, o Tuhan, na mambere kesempatan hubannami, boi jorgit hanami melayani, boi jorgit hanami beribadah sadari on. Tarima kasih ma hubani seksi bapa, na dob ibere Ham kesempatan melayani haganupan bani sadari on, o Tuhan. Tarpuji ma Ham, o Tuhan. Amin. Nama dokah tu kan? Sonari sihol padasonta ma galangan tanda tarima kasihta bani Tuhan, tanda ni parsimada do hita bani harajaon-Ni in. Halani ai paima ipatumpu hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Heber 13 ayat 16, mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai, ai galangan na sonai do iharisuhkon Naibata. Sonari patumpu hita ma galanganta hu lobei on. Tuhan, galangan nami sahudulan. Ondos surduk homa gegoluh nami ale Tuhan. Nuan roh do hanami Tuhan, ganupan kuriamu, surduk ibaen hanami Tuhan, galangan malas uhur. Mardingat do hanami Tuhan, holongmu na tarsuruh. Baen hanami Tuhan, mangankon kuriamu. Ma, o Tuhan, galangan nami sahudulan. Ondos surduk homa gegoluh nami ale Tuhan. Riap ma hita jongjong. Ham ale Tuhan, kuasamu do na patorsahon goluh nami, janah holongmu do na manggomgomi hanami arian pakon borngin. Pagijongon nami do Ham ale Tuhan, janah baritahonon nami goranmu sadokah manggoluh hanami i tanoh on. Domma mardalan Minggu Bapa i tongah-tongah ni kuriamu GKPS, paratahkon hu tongah-tongah nami hajongjongan ni Bapa bani keluarga ampa bani kuria. Pasu-pasu Ham ma ganup Bapa i tongah-tongah ni kuriamu GKPS, ase gabe parhitean ni pasu-pasu ampa ganup dear ni layakmu. Pasu-pasu Ham ma homa galangan na dob ipatumpu hanami, gabe galangan na misbou janah susi. Patangkas Ham ma hubannami, ase lambin iparayak hanami goluh na marsibere-bere, janah gabe pasu-pasu hubani ganup na tinompa in, ase marhiteihon ni in lambin tarbarita harajaonmu i tanoh on. Tonduy daging uhur ampa gogoh in. Tonduy daging uhur ampa gogoh in. Ulang baen hasanggo, sai Bamu ma in. Ingon dob Bamu ma ahu inongkopmu. Ase saut ma ahu gabe. Ilangkahkon hanami ma goluh nami, mandompakkon bagei ni pargoluhan. Ham ma na gabe gogoh bannami mandalani ganupan in. Pambobaionmu na gabe pangarapan nami sadokah goluh nami. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, Sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah pindahi nasiam ma na madear, ulang ma na jahat, ase manggoluh nasiam, ase tongon ma Jahowa, Naibata Sebaot hasoman nasiam, songon na hinatahon nasiam. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu janah iparorot Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta be. Amen. Hundul ma kuria. Di acara kebaktian ai ma na marpesta Bapa sadari on. Niuhur nami ase ulang mintor mulak hita halani adong ope persiapan untuk pesta perayaan ulang tahun seksi Bapa. Janah hanami humbani Bapa mempersiapkon makan siang. Dear uhur nami ase ipersiapkon na marpardomuan hubani acara ulang tahun. Ya, sambil mandoding hita, ase panitia mempersiapkan kue ulang tahun. Mangkasomani Ham, ronsi boi hita pajumpa, Kristus ma mambere tuah, Naibata mangkasomani Ham, sai horas ma. Hubani panitia na mempersiapkon kue ulang tahun, ase ibaen hu lobei on kue ulang tahun. Naibata mangkasomani. hasomani Ham, kuasa nin parlinggoman-Mu, hata nin hagoluhan-Mu, Naibata mangkasomani Ham, sai horas ma Ham, sai horas, sonsi na pajumpah sai horas, sai horas ma Ham, sai horas, Naibata mangkasomani Ham. Ya, malas uhurta, halani sadari on pesta Bapa na pa-26 ate 28? 28. Oh, salah, berarti koreksi bani panitia. Halani prematur anggo 26. Ya, dicabut. Ya. Jadi, domma iparsirsir panitia ijon adong kue ulang tahun, ase riap mandoding selamat ulang tahun ma hita, holi kata-kata ni seksi Bapa. Ya, hubani parmusik. Ya, sambil mandoding on, ionta hanami hubani pengurus seksi Bapa, pengurus seksi Bapa, hubani PMJ, ase riap ma i lobei on untuk meniup lilin. Ya. Hubani pembimbing Bapa, hubani pengurus Bapa, halani lilin 26, jadi ibagas uhurta ma lobei hita 28 nini. Oh iya, be 26 nini. Kami ucapkan padamu. Ya, semuanya. Selamat panjang umur. Ipangindo hanami hubani ganup pengurus seksi Bapa, kepada panitia, pengurus Bapa Resort na hadir ijon, ase utang hanami hu lobei on untuk meniup lilin. Salinari utang hanami hubani hita ganup na mewakili Bapa, ai ma hubani pengurus seksi Bapa, hubani PMJ, hubani na mewakili resort, pakon bani pembimbing seksi Bapa. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Hei, Bapa, selamat ucapkan padamu. Selamat panjang umur. Tuhan Yesus memberkati. Kami selalu berdoa. Hubani pengurus seksi Bapa, salinari ionta hanami hujon. Tuhan dan Raja kita. Oh, oh, kami mengucap syukur atas pertolongan ini. Padamu seksi Bapa, selamat ulang tahun. Panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Pasang lilinnya, pasang lilinnya, pasang lilinnya sekarang dia, sekarang. kepada seluruh yang hadir, yang di depan untuk mengkipas, bukan meniup ya, karena nanti ludahnya turun ke roti. Satu, dua, tiga. Hei, selamat ulang tahun. Sekarang kami mengundang untuk panitia, seksi Bapa memotong. Potong satu aja biar difoto. Selanjutnya nanti serahkan kepada wanita yang memotong. Bahagialah kamu, kuberi, bukannya janji, bukan sekedar tembang atau puisi, dalam hati. Ya, penyerahan kepada PMJ secara simbolik kue ulang tahun, kemudian kepada pembimbing seksi Bapa, hubani Bapa Sintua Edison Purba. Selanjutnya hubani pengurus seksi Bapa ma lobei, pengurus seksi Bapa, dob konsi ai na mewakili hubani resort, hubani Bapa Sintua Bon Ariamal Saragi. Ya, iontang hanami homa hubani seluruh pengurus Bapa sektor. Hubani sektor 1 das hubani sektor 6, pengurus sektor Bapa, mulai dari sektor 1 das hubani sektor 6, idilo hanami ase ro ma hu lobei on untuk menikmati kue ulang tahun Pesta Bapa ke-28. Jadi anggo adong ididah hita ijon na pa-26-kon, hape ai berdasarkan humbani AB, ambilan na madear. Potong kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Ya, jadi untuk na mambagi kue, holi na lape ro hujon, na mewakili humbani tiap-tiap sektor, panitia ase membagihon. Jadi untuk urusan kue siap ma lobei. Sonari pangindo hanami kata sambutan sebagai ucapan selamat ulang tahun humbani PMJ, ibere hanami panorang. Ise ma nasiam na mewakili humbani PMJ untuk mambere kata sambutan. Ya, dob konsi ai holi, ipangindo hanami humbani na mewakili humbani pengurus seksi Bapa, dob konsi ai kata sambutan humbani na mewakili wanita, mewakili wanita, mewakili pemuda, na maposo, kemudian na mewakili sikolah minggu, kemudian na mewakili seksi lansia. Ya, jadi masing-masing seksi ase ipersiapkon ise na laho mewakili mambere sahap kata sambutan untuk pesta Bapa. Bere hanami panorang humbani Bapak PMJ. Ya, jadi santabi ma hubanta otik. Na nihormat hubani haganup parhorja, pakon hubani haganup pengurus seksi, tumpuan atap lansia, secara khusus hubani nasiam pengurus Bapa GKPS Padang Bulan. Hanami padaskon selamat ulang tahun hubani nasiam. Lang pala ganjang ipadas hanami, tapi sihol use ulaki hanami, tonah humbani pimpinan sinode sada kata kunci, ai ma bahwa Minggu Pesta Bapa domu ma ai hubani bulan penginjilan. Jadi domu bulan penginjilan, terkait ma i hubani kongsi laita, halani ai mangindo hanami, ase hita bapa, bani bulan penginjilan tetap ma hita mangidangi marhitei penginjilan na dob ipadas pimpinan sinodeta nangkonai ai. Na paduahon, domu hubani koor na ipadas ni nasi inang nangkonai ai hubani bapa tene. Pangindoan ni nasi inang bani koor ni sidea, ase ondos ma bapa hubani Tuhan. Ase bapa gabe pasu-pasu i rumah tangga, pargoluhan, sitiruan i tongah-tongah keluarga, songon ai homa marhabiaran hubani Tuhan Naibata. Ai ma dua poin na ipadas hanami, na patoluhon nangkonai songon na ipadas ni Bapa Sandro, anggo igoran bapa, nangkonai hita mambere yel-yel totap mangidangi. Sahali nari, iulaki hanami use aha na ipadas ni Bapa Sandro, anggo igoran hanami selamat ulang tahun Bapa, balosi hita totap mangidangi. Ihatahon hanami sambil hita mambere yel Bapa, selamat ulang tahun Bapa, totap mangidangi. Ulaki da, selamat ulang tahun hubani Bapa, totap mangidangi. Selamat ulang tahun hubani Bapa, totap mangidangi. Puji Tuhan, iondoskon hanami ma hubani tata ngatur, hubani Bapa Aurel. Ise use na mangihut hubani Bapa tene. Ya. Ya, na mangihut humbani pengurus seksi Bapa. Na mengurus seksi Bapa. Ya, hubani hita pengurus ase hujon ma hita. Sekretaris nami pakon wakil sekretaris, halani ketua lang ijon. Mana sekretaris Bapa GKPS Padang Bulan? Bapa Harapan Purba. Bapa sekretaris Bapa John Harapan Purba. Bapa John Harapan Purba, tolong kemari sebentar. Udah, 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 lanjutlah, lanjutlah. Ya, salom ma hubanta haganupan. Salom ma hubani Bapa. Salom ma hubani Inang. Hubani na maposo. Ya, terpuji ma Tuhan bani ibadahta sadari on, ai ma Minggu Pesta Seksi Bapa sa-GKPS, terlebih hita na adong i Padang Bulan on. Na parlobei hanami mangkatahon tarima kasih hubani hita haganupan Bapa na mangkobaskon acaranta bani sadari on, ai ma na parlobei bani Bapa nami Haslan Damanik Parambilan, Bapa Jonsu Girsang Paragenda, Bapa Girsang Sibondoding, Bapa Thomas pakon kawan-kawan parmusik, Bapa singer nami, singer teladan sadari on. Terlebih hubani hita pengurus Bapa, Bapa CST Jan Rudi Saragi, Bapa John P Harapan, na dob mangkoordinir boi berdalan acara on ibagas na dear. Juga kepada sintua kami, Sintua Moris Saragi yang sudah mendukung acara ini, terlebih hubani PMJ nami na tetap mendukung boi mardalan acara nami on, sonai ge hubani pengurus Bapa Resort na boi hadir bani panorang on. Pakon hubani koordinator-koordinator Bapa na adong i sektor 1 das hubani sektor 6. Tarima kasih hatahonon nami, andohar Tuhan tetap mamasu-masu hita haganupan. Poin na perlu ipadaskan nami, andohar melalui perayaan seksi Bapa sadari on, peran ni Bapa i tongah-tongah ni kuria, i tongah-tongah ni keluarga, age i tongah-tongah ni lingkungan semakin taridah ma hu lobeian ni ari on. Songon na ihatahon ni parambilanta nangkin ai Bapak Haslan Damanik, bahwa apa yang kita kerjakan itu yang diteladani anak, bukan apa yang kita sampaikan sama anak, tapi apa yang kita lakukan itu yang ditiru anak. Jadi semogalah kita menjadi bapak-bapak yang betul-betul bisa diteladani tengah-tengah keluarga. On ma harapan nami, hanami selalu mendukung, selalu mengharapkan dukungan dari hita ganup bapa untuk memajukan peran kita sebagai bapa di Padang Bulan ini, di jemaat Padang Bulan ini. On ma harapan nami, salinari tarima kasih bani haganup seksi, bani kumpulan lansia, kumpulan nomi, tarima kasih hubani nasiam. Salinari hatahon hanami, selamat Minggu Bapa GKPS ma hubanta haganupan. Shalom. Ya. Paima kata sambutan na berikut ni, ase idilo hanami lobei hu lobei on, untuk i surduk, halani adong ijon panganan laus. Ya, na mewakili hubani PMJ, ase roh ma hu lobei on, dob konsi ai pengurus bapa, dob konsi ai pengurus sektor. Ya, pengurus sektor humbani sektor 1 das humbani sektor 6. Roh hu lobei on untuk manjalo surduk-surduk. Dob konsi ai pengurus sektor, PMJ, pengurus bapa, baru, ya, ase roh ma hu lobei on, paima roh persiapan hujai, ipangindo hanami hubani pengurus wanita, ase memberi kata sambutan. Hubere hanami panorang hubani pengurus wanita ase roh ma hu lobei on, bersiap-siap holi na idilo hanami nongkan ai untuk menerima surduk-surduk sipanganon. Ya, hujon ma hita ganupan pengurus inang. Hujon ma hita pengurus inang. Na adong i sektor pe, ate koordinator, boi ma. Jadi, salom ma, janah selamat ulang tahun ma. Ipadas hanami hubani nasiam seksi bapa. Lang botoh hanami na dia do. Ya. 26 tahun itu bukan usia yang muda lagi. Sudah lebih dewasa dari remaja. Jadi hanami bani panorang on seksi inang, malas tumang uhur nami atas ulang tahun nasiam bani panorang on. Sudah ada kemajuan sedikit lah ya, sorry kami katakan, daripada tahun yang lalu. Semoga untuk tahun-tahun yang akan datang, lebih ditambah lagi lah kegiatannya Bapa ya. Karena sebenarnya para bapa di gereja kita ini banyak sekali potensi yang bisa diandalkan. Jadi ibagas on sahali nari hanami humbani seksi inang mangarapkon ase lambin sada ma nasiam bapa bani haganupan kegiatan na adong i gereja on, khususni bani ari-ari na laho roh. Selamat ulang tahun, Tuhan Yesus memberkati. Sonai ma ipadas hanami, terima kasih. Ya, tarima kasih hubani seksi inang na dob mambere kata sambutan. Jadi, sonari pangindo hanami na domma idilo hanami nongkan ai, ase roh ma nasiam hu lobei on untuk menerima surduk-surduk sipanganon. Idilo hanami humbani na mewakili PMJ, pengurus seksi bapa, pengurus sektor, humbani sektor 1 das humbani sektor 6. Ase roh ma nasiam hu lobei on. Ya, masih lape dong na Nongkan ai do ma didilo. Ayo, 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 maju ke depan. Ya, hubani nasiam pengurus Bapa, ase roh ma nasiam hu lobei on. Ya, ya. Ya. Dob konsi surduk-surduk, ipangindo hanami hubani seksi catering untuk bersiap-siap, seksi catering untuk bersiap-siap. Ya, dob konsi manurduk on, ipangindo hanami hubani Bapak Pendeta Ito Belihar Purba untuk mamboban tonggo mangan. Ya. Sektor sada, sektor sada, na mewakili sektor sada, pengurus sektor sada. Ase roh ma hujon, sektor dua, sektor dua domma, sektor tolu, sektor dua dua halak. Hubani Bapak Bahtera, abang nami, Bang Bahtera Simarmata na mewakili pengurus sektor. Ase roh ma hu lobei on. Sektor dua, sektor tolu domma, sektor opat domma, sektor lima, sektor onom lape. Sektor onom Bapak Sintua Alven Daniel Saragi. Ase roh ma hu lobei on. Ya. Domma. Ya, ase ibere. Ya, hujon ham, Bapak Sintua Alven, mewakili sektor onom. Ya. Ya, silakan. Langsung ma. Bekam sahap ni. Bekam hata ni. Dob konsi mambere surduk-surduk holi, pangindo hanami Bapak Pendeta Ito Belihar Purba untuk mambaen tonggo mangan. Sambil mangan holi hita, ase ulang lobei mulak haganup, halani ipasirsir do makan siangta, sembari menikmati makan siang holi, ilanjutkon hita untuk kata sambutan. Halani panorang domma waktu ni untuk mangan siang, jadi iselingi ma holi sambil mangan siang, ilanjutkon mambere kata sambutan. Hanami on sektor onom. Domma dapot sektor onom. Ya. Marpoto lobei, boi, boi, ase poto. Ise na lam mamoto, boi. Ijon ma, ase lang terhalang on, ijon ma hita marpoto. Dapot do. Anggo marpoto dihut ma ge au. Melengkung, melengkung, melengkung. Pembimbing dihut ma ge, pembimbing. Kak, Kak, ambilkan dulu, Kak. Pembimbing, yang ada pembimbing. Pembimbing tongah. Oke, terima kasih. Ya, sonari dear ase pasonang hita, ase martonggo hita, halani sihol ma hita laho mangan. Ia hubanta haganupan, halani sihol ma hita laho riap mangan, ase martonggo ma hita.